Praise the Lord. Shout praise. Before I start, Mr. Edo, please sing my music for me. Let me rock a little bit. Wale me, emi na mi lolo, e babo saborelu, ose, Oluwale me. Sing after me. Oluwale me, emi na mi lolo, e babo saborelu. Ose, Oluwale me, sakara sekere. Oluwale me, emi na mi lolo, e babo saborelu. Ose, Oluwale me. Praise the Lord. Yes, my lovely family. How are you? Where are you? Who are you see today? Yes, this Elliot Family TV. Gang, gang, gang. If you are watching me, you are not yet subscribed to my YouTube channel. What are you waiting for? What are you telling yourself? You don't want to hear more preaching? Do you want to hear more preaching? Wow. I have confession to announce to you guys. I need to confess. Because if I don't confess all this, I don't know where God will take me to. And I need to say it out. Please take your popcorn, take your juice, and sit down and watch me. Let me confess. Wow! As you want to watch this video, don't watch it alone. Go and call your family. Go and call your children. Go and call your best friend. Go and call your boyfriend. Go and call your husband. Go and call your fiancé. Yes. Call everybody. If you no even take time, call your pastor. Yes, to call them, call anybody, call your Papa G.O, Mama G.O, call them, make dem come listen. Yes, Mama Elliot wan confess. Wow, this confession, eh, la la. My lovely sister, my confession go like this. As God take lead me, now I want to confess the confession. Me, I no vex o. My sister, wey dey inbox me for my inbox, Mama Elliot, stop wearing this short gown. Mama Elliot, stop dressing like this. This is not the way of God. This is not the way of Christianity. You need to wear gown that will reach ground. Now I don wear gown wey reach ground. Now this gown na like this. Now I want to go church today. And we dey even do harvest in our church. You understand? Na like this. Because when I want dress go like this, I want to prove to the whole world in my life. Eh? You know, say no man, nobody talk to me, because na believer. But if I dey talk am sometimes, people go say, "Ah, wetin you don see for life sef? Wetin you don see wey dey talk say na believer?" I'm a 38 years old. To be 38 years old, eh? Now I don pass through step, through many things before I reach that 38 years old. You wey be 30 years or you wey be 32 years, me wey be 38 years, my experience is different from your own. Maybe if I talk am now, you go say, "Ah, which kind talk dey talk?" Dem no talk say na to read Bible, na im be sense o. Or dem no talk say na to speak good English, na im be sense o. No! Because let me make example. The time wey I dey grow up that time, you wey dey watch me, maybe few of you wey still dey watch me, or some. The time when I dey grow up that time, I remember that flower. Eh, e dey red, e get one pink for inside, one red thing. You go use am dey paint mouth. That time we dey grow up. I do am that time. The first day wey I do that flower, I go and throw spit. The first day wey I do that flower, because one paint man by all means. My iye, my mama, he beat me that day. Hey, you wan spoil. Na paint you come dey paint man, na paint you wan paint mouth. Na paint you wan come paint mouth. And me, I wan paint mouth because that time, na wetin dey reign that time. Flower, you go pluck am for bush. You use am paint mouth, e go red. Sometimes we dey put am for finger sef. Una know. Wetin I experience that time, you wey dey watch me fit no experience am o. Because why? This age of 18 eh, e get different way wey everybody take experience things. Because wetin I experience in 38 years ago and wetin you experience now as a 32 years now, is a very big difference. And I still remember that time when we still dey grow up. If our mama paint mouth finish, we go paint. Or sometimes our mama go paint our mouth. When they paint that our mouth, as we paint am finish, for 2 days, mama head no go cover mouth. Na we go do mouth. Go open mouth for ground. Or the time we dey grow up that time, na who dey chew chewing gum, eh? Hey, na e spoil o. If you chew, if they see chewing gum for your mouth, your own don finish. If you chew chewing gum for mouth, oh God, another person come see you for outside, you go tell your papa, or you go tell your mama. Na no na. Or that time we dey grow up, you come go wear cloth when e short. Hey, you are now a big sinner like our house. If my papa see say you wear small thing, na problem. When me dey grow up that time for my papa, when I dey my papa house, no be Nene house again. For our area, that time, how we take dey know who near God pass? Na who wear biniku like me, because I wan give una experiment. Na make me dress like this. Go and sit down. Na make me dress like this, make una for see me well, because Mama Elo can do everything. Because why? I no dey anybody nose. I can decide to say I want to dress like this. E no concern anybody. But we don fit do all this one pass. But I'm going somewhere. Listen. Because this thing, I want make people learn well well. Because people feel say na to dress like this, na e go make you make heaven. My dear, na story. We are going somewhere. Even though this video too long, but I want una pick some things inside. Don't leave it. That time now, that time now, our area, we get someone for our age mate that time. Those one, if they go church, you see as I take dress so, they go dress, they no go even put hair, they go come tie hair. No jewelry, so nothing, nothing. Me, I no like am. They dey force me to wear am. Yes, no be those kind of life I need. My papa go want me wear biniku. If they don't want me wear short skirt, so if they no care, they even want me tie wrapper go church. Me just be like odede. In that time, if my papa wan beat me, he go dey beat me, dey use me dey do example. You know, you see that sister. You know, you see how e dey dress. Stop it. You know, you see that sister. You know, you see how e dey dress. Na him one day God wan come do something. Now remember say, if no be say this children wey we dey born, if no be children wey we dey born, nobody for dey talk say e don e virgin o. That sister, me sef dey trip for am because why? E dey tie tie hair, e dey do this one. Holy Mary, choir mistress, na e be. No be one day. Me sef, they tell you for when I just born, they don fit condemn me. Hey, you too do this one because me, I dey do pass myself. Hey, wetin my mate dey do, I don't want do. I want just do. I want just be like, you understand? The sister now, we come surprise. One day, belle big. Hey, and we no see both see talk that time over. The belle come big. They come dey add the sister. The worst thing wey make me come hate this big girl, na because of that sister. No be even sister, because we are age mate that time, you understand? I think even see senior, I was like maybe like 3 months or 4 months that time. Yes, I senior am sha. Now, they come dey ask her, who even give you the belle? Now remember that time, if you carry belle that time, your papa go daughter you, your mama go daughter you. Na so e just be. Na so we take grow up, meet am. They will say, oh, they go pursue go meet the man. Na so they do am. They come dey ask the sister, who give you belle? The sister, e go talk this. You no even talk, me, you know how e rotty reach. No be by ground. Reach ground. No be holiness. So the sister now e come take worse. Eh? They go dey even ask am, who give you belle? E go talk this one, this bike man. E go talk this bicycle man. E go talk this wheelbarrow man. Hey, I know say those days they always say DNA test, DNA test. You understand? So they at the end they come go push am. You know say those days, na no now. Those days, they wan force you give the man. The man was not be so go even say one come dey say I do only one. One say na 2000. One say they come force am give the man. Where the man come really get am now? Make dem even put the pikin that don even grow well well now, but at the end they come push am give that man. But on my own, wetin I come learn that time? I come say, upon all this Bible, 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 okay, na belle na this guy come go use am go carry. E mean say the time wey dey go, dey go choir or e dey waka, na kpuruke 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 waka na e go dey waka. At the end, come born. Our house come see silence small. But me no gree silent to every morning. Now me go just dey complain. Now if I big am o, upon now na see them now, upon now na see them. That one don go for there. No leave that one. For abroad oh again. E get one sister o. E no let me get peace. Na because of am make me dey do this video. I wan let her know say no be to come YouTube or no be to come Facebook or no be to come Instagram come preach. No be go make you make heaven. Don't deceive yourself, my dear sister. E don tey tey na biba iba kawari. Do you know since I dey serve my own God? How do you even serve your God? Shh, I'm online. How do you serve your God? Do you serve your God with the truth? What do you preach? Do you think about you, you carry Bible and John 3:16, for God so loved the world, or Matthew 7:7, go give, oh, knock, shall be open, oh, ask, shall be given. Now, that's why they make person go heaven. No. How do you practice Christianity, my dear sister? I post a video. I not post am for your head. You come my inbox. You write me. You write me, never finish, yo. You call and I still make you understand. You see, write me again. You can't make, you are judging me. You now, I'm proving to you. Which impact are you giving to people outside there? Not be to preach now. If not to preach, everybody can preach. If not to come get this big guy, not to wear jewelries, everybody can do it. Like me now, I'm going to church like this without not wearing jewelries. You not get it wey come for person body because why? Nobody there, anybody knows. If you feel say na to wear, no wear jewelries, come be like Deeper Life, come be like this thing. If you dey do am, na for your choice. You are free to do it, but don't put it in somebody. He say you must be like me. Must I be like you? Do you think I love you, or do you think I like you the way you are? Please, I will even advise you go and bath and go and take care of yourself well. Because as you dey see me sef, I no even put jewelries. I say look okay. You wan see talk? He say ah, oh na all day dey show for our face. Na make we no dey leave ourselves because we no fit remove your hand. We no dey fit leave our face. Make person see our real face. I'm proving to you now. I'm going to church today without no jewelry, without no makeup. I no dey hold anybody. But if I come back again, I will still come and make another video for you. Let me correct you. Since January to June now, who do you help in your life? No be to preach, no be say person tell you say you dey sick. You say receive it o. No be go make you make heaven o. So people dey, they go tell you say they dey sick now. It's okay. It's okay. So people go dey now, they go tell you say they are sick now. You say receive it. When you go enter your pocket, give the person money, say go and take care of yourself, go and eat a good food. Because sometimes some sickness dey. Some sickness dey. They don't even need tablet o, they need food. They need to eat good food. Who do you impact in your life? Who do you change their lifestyle? How many people dey your life wey they go wake up, they just say, I wan pray for you? How many people? If this whole world, they wan try to say who holy pass, I believe it's me. Yes, I will say it and I will say it. For the whole world, if they dey find who holy pass, who wan even make heaven, it's Mama Elio that will make heaven. Yes, you can come out and still say your own, that my own me dey tell you. I no dey see anybody. Maybe I will say na woman be this. You go make heaven. Mama Elio no go make. Na lie. Na Mama Elio wan make heaven. Mama Elio, I don already make the heaven. Me, I no believe in you come carry big Bible or you wan sleep. Some people wan sleep, they go carry Bible put for their neck. Abeg, my dear, if you wish wan beat you now, na one hand they go take comot the Bible, they go knock you because you no dey do well. You need to do as you need to, as God take say make we do well. You need to do well. God no say now if we no come put ear for ear, we no go make heaven. Now una come dey change am. No be wetin even dey Bible. No be una come dey do. And moreover, una go just see person, una go come begin dey judge am. Who do you add something to their life? I'm asking you. Do you change people's life? Do you ask yourself, since when you come abroad sef, people wey dey around your house, your village, who people you don help? Like me, no much wey I no dey help people. Me, I no dey help people say because they must be my family. You dey see, your Facebook, what are you using it for? Your own Facebook. Do you impact to people life? Sometimes in your Facebook, you will see people, see some children, they dey cry. They will say, "This pikin dey sick, he need money." Which people you don send money to say, "Take me and take care of this pikin"? E no dey o, no be you just feel say na to come Bible. Ah, speaking, speaking, speaking. Hey, ya, ba, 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 ba. Shh, abeg, shh. Don't be deceiving yourself. Don't deceive yourself, my dear sister or my dear brother. Don't deceive yourself. You are preaching. Do you, as you are preaching, do you practice it? Do you really practice? Do you love yourself sef? So that you say one love person. It's high time for us to stop deceiving ourselves. See as I come like this now, I don see as you just see the video now. Say, "Oh, Mama, you don repent o." Na this one dey make person repent. All this one. Or you wear my mazi cloth. Oh God, oh. E dey pain me for una. You don do all this one pass me. Okay, if I come and pretend, na maybe I no do this video, I come go church. People go say, "Oh, Mama, you don repent o." Mama, ta! Who those one help? Una dey see, una dey see picture. Your heart. How is your heart look like? Do you have heart of forgiveness? Do you forgive? Do you forgive? Una go even dey talk, una dey preach, una dey hold people money, una go pay. Do you know it's a sin? Una dey say una dey preach. Na una dey know who holy. Na una dey know who not holy. Do you know that is a sin? What do you even preach? What do you preach? Who are you deceiving? Do you think when I see say you wear mazi gown, you no wear earring, you are holy than me? I feel like me on my own, I dey choose say, na wetin you feel like doing. It's your cup of tea. Some pastor are doing it, some pastor wife they are doing it, but it's their cup of tea. It's what they judge you. But do you know all those pastors, they are not forcing member to be like them? Why are you forcing? Why are you coming to my inbox and disturb my life? Why are you coming? If you like, I wear short skirt, leave me, it's my life. And you are not even holy than me. Because you cannot even give person 5 euro, and you cannot even change people life. Do you know how many people I change their life in a month? Do you know what I do? Do you know how many prayer I receive in different corner? If you die today, which people that will come out today and say good of you? If me I die today, I'm making heaven and people are there to cry because of me. No be even my member people wan cry. No be even my family member wan cry. Another people wey I don't even know who born them. They say, "Oh, that sister wey be dey give me 20,000 that time. That sister wey be dey give me 5,000 that time. That sister wey give me money the way I get problem for my stomach." Do you know how e go? I beg my sister, wake up. Wake up and think about your life. Not that you wake up, you come to Facebook and preach nonsense, no protocol, and you don't even help anybody. Please beware of Mama Elliot. Because if you don't want steer clear about Mama Elliot, I will come for part two for you. At that time, I will bring your picture out and let me be. No pastor dey fit change. No pastor, no human being wan tell me wetin I want, how I want do my life. They never born that person. I say it and I say it. I choose to do what make me happy. I can't be pleasing you and be deceiving myself. If you choose to be old, you are your own. If you choose to be, sometimes I even feel people wey dey do those one for abroad, say most people wey dey do am for abroad. Na poverty dey worry una, most of una. Na poverty dey worry most of una. Go and take care of yourself. Okay? Bye bye. When you watch this video, I mean, I share am well well. All those pretending, repenting, repenting. You know, dey Mama Elliot diary. Next week now, see my latest makeup and my makeup dressing. Okay, I'm going to church. When I'm inside the church, maybe I will film myself. You will see how my gown look like. Eh? Let me rock my gown. I'm going like this. Okay, we enter train. Bye bye. Thank you. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.